Kutheni ngathi kushubile? Hayibo, lo mntu usibetha kanjani kanti uthile? Yho, kunini ithetha nalo mntu into eyi-one? Ingathi uzokwenza into. Into mandivele ndihambe manam ndibe ndisiqeqa ndisilwa nabantwana. Sikafi, uyaphi fethu? Fethu, andiqhelwa yintwana apha. Ndazibona sendicafuka fethu. No, and loo nto izondenza umntu othetha nam ndimfake impahla. Asuka lo mntu woyika umntana. Asuka, come on man. Hayi, lo mntu uyandibaleka kodwa umdala. Ayicaci kaloku uba ndingora. Stoki sibethwa ngumntu omnye sibabini ngasezikaka zabantu mfethu. Sothi ngcuve ndixoki nje. Uyandithuka bra xa usithi uba ndiyikaka yomntu. Nakunjalo fe buvele silwe qha. Qha uzokuya kwidanger wena but xa usithi bana utsho uba makabuyele kum andiyiki. Utsho bafe xa ibuyile. Ndizotsho bona xa ibuyile akho mntu endoyika kwi-G_M and xa ndivile Soke sibone. Ubukela match ye-Argentina ne-Egypt ubonile uMessi uqutya ipenalty pho waqutya but wabuyisa uMessi ngomthetho onzima. Hayi khange ibukele bra iwina ngobani iscore? Qha ife iqale uba ngu-1-0 yaba ngu-2-0 iwina i-Egypt yabuya i-Argentina ngomthetho onzima. Yangu-2-1, yangu-2-2, yangu-3-2. Yabuya i-Argentina yawina emva koko. Yho, ngoba ndifuna ityiwe ndanyanya laa ntwana inguMessi. Efe bukho masiyeke indaba yebhola bukho ambona u-ex ndifuna umnqwazi wam. Yho, ha-a fethu khange ndimbone but masihambe siyokhangela umatshini esoloko singawafumani. Sambe fethu. Benditshilo sizowafumana amatshini. Ndihambe. Efe ubumvile uma efe ubuthile efe umvile uma ukho kuba uthini uthini fe uthi kanje uba uthi umakoti uba umfumene umntu ebethathe iipower zethu funeka siyombona. Uthi kanje uba akabi nayo isho uba nguye laa mntu ambonayo. Nasekudala ndifuna iimpawu zam back and futhi ndiyadeleleka. Efe nam ndadeleleka ndibethe abantu abayi-two abadukayo ngxaki amakhosi funeka sombona. Kutheni ungaphumeli? Kufanele uba siyeza ngoku kum. Uba siyeza ngoku kuwe. Theni ungandixeleli? Theni ungamfowuneli undixelele ukuba siyeza ngoku kuwe? Undixelele ukuba bandizamfumana phi. Uthi bana mele siyombona, uba simbonanga sophinde sizifumane iiphawa zethu. Okay. Yho, mjita uncika ndiyamoyika uDanger, makaze naye ndingxamele. Ya bafethu, ndide nafika ngoku. Phawa zenzobuya majisani wam. Yabo kwenzeka ntoni ngale day? Thela na. Hayibo. Hayibo. Niyabona? Niyabona uba kwenzeka ntoni na? Ewe, siyabona. Nganapha. Yabo le tshomi yam ifikayo indithathela iphawa, yeyona indithakathileyo, yathatha iiphawa zethu. Itshomi yethu isithathela iiphawa. Iwe sithathelwe iphawa yitshomi yethu. Eyotshomi yenu leya iyandikhohlisa. Okay, makhosi, zizobuya nini ke eziphaa? Mani nazo zibuya. Ningajampisi ke uba iiphawa zenu zibuyile. Inkosi kakhulu, asizijampisa bazibuyile. Okay. Sap. Ndiyarhoxela uDinja andike imali yam ngoba mna ndingulidinga. Ifethu ungandixeleli loo nto, mna ndiyitshomi yakho futhi ungandixeleli loo nto sitheke. Jonga ke kaloku sendithungana ndizokhayela. Ndithe ngathi izoqala ifayithi ngoku, ndithe ngathi ndizolwa le ntwana. Yaseqhuba ngoku andikoyika, ndibetha uxele uDinja lowo. Yibhoyi siyafana, soyike sobayithi uDanger, siyoqhekeza futhi.